Ratu, Ida Dané titiang sareng sinamian. Sedurung titiang matur, sedurung titiang nglanturang atur titiang ring ajeng Ida Dané, ledang perkenalkan titiang. Titiang mawasta I Ketut Bontok BSC. Kéwanten BSC punika boya ja titel. Titiang SD ten tamat. BSC punika wénten singkatan. I Ketut Bontok BSC. BSC, Bungut Silapin Cicing. Ngiring nunas ica sareng sami mangda jagat Bali pamekasné ngamangguhin kerta raharja. Nénten wénten wong sané corah ngrajing ring jagat Bali. Punika apiang titiang. Wih, Déwa Ratu. Niki anggén ngajegang Baliné malarapan antep. Ilén-ilén seni budaya margiang. Nah, titiang lah nyama yén kija kadén lakon jena ling duni monto seken pangandikan Gusti Patih. Semengan citangkil kija kadén lakon. Ngalé-ngalé, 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 menok ngaya. Duh, Ratu. Ah, inggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wastan titiang I Teken. Nyén? Teken. Teken adan citu. Ah, engkén. Adan jaman pis bolong empat. Adi gitu. Cicing cang jumah Déwi adané, ci Teken adan ci. Aduh. Berarti ci sing ngerti. Adi gitu. Yén teken totonan segala masalah diselesaikan. Oh gitu. Ngerti ci? Segala masalah urusan makejang tuh teken neng. Yén sing mateken sing pragat. Yén sing pragat makejang. Nah, Bapak Presiden masih nganggon teken. Teken. Adan ci teken. Teken. Adan apa ja teken, jeneng aja kloping ke kene. Nah. Aduh. Di bidang jane cang cara kloping. Ngawa celem, berag, lengkong. Men? Aduh, pang dedemen cidup menjatin. Iya. Nah, cacat buat lahang cang cacat malu. Cang nyacat sing cang orang mun sajan. Men? Yen cang sing nak len maro di sisi dawang ci. Iya, Anjasmara teko kero aja. Terus sih maro ci. Jenah jene lah. Adan caine bontok. Oh, adan cang bontok. Iya, naliang cang cedi kayu ketang bo malu. Oh. Iya, nanggon bale dangin, nanggon adegan, besenek. Gunan caine yen di kayu orang cang malu. Di kayu, ah. Si jabo wah talenan ane cocok. Talenan ane cocok. Nah, apa jadi itu talenan ya talenan? Cak cai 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 to. Engke. Ci ngayah mai, diang ci bisa aturan. Iraga nyakeni keto gumi, iraga jang ibur, ibur ida dane, ibur raga. Ngayah. Jang magending, Dik. Nah, magending. Iraga magending dini sing perlu magending pang liu. Sing perlu. Sing perlu. Magending abedik kan. Ojo bedik kan sing magending. Gending de uli gending. Nah. Abedik. Len gendingnya dah. Abedik? Ah. Nah, lanjut, lanjut. Abedik, tiang tusing madaya. Abedik, tiang tusing madaya. Abedik. Gending sakit endat aja kabedik, kabedik, jangan terus gitu. Kan abedik gending. Cang heran kan, Ci. Sing adek ulik sing ada menciptakan lagu aja kabedik, kabedik, kabedik terus abedik. Menjadi engkeng kena, Ci. Gadah. Lanjutang to. Nah, pang makelo nah. Oh, pang makelo. Makelo kelo, makelo kelo, nah, makelo kelo. Duh. Makelo kelo, makelo kelo. Apa? Makelo kelo. Adi orang nak bedek, bedek makelo, makelo. Aduh, nah cang bukan bersih ngerti. Nah, Ci, makelo. Udah, Bos, siap. Gending kuno, tapi mengesankan. Nah. Dadi robah, tapi dot dihapus. Yo gitu, nah. Bedingah jadi cang. Apa yo kerarak rorok ini? Yén cang kapal terbang, ulung dini. Gedabyak, gedang. Aji, stem suara malu nah. Nah. Stem suara. Yén tukang tambal bisa magenjek, silakan. I. I. Iluh Nyoman Mas Mirah, Baliné Nyoman. Jaga gemang anyangan yang di bumi. Sék, sék, gorék, waro, ado, ané ngadi. Lindung paling sajo balian. Tuh kan gending ya. Kanggo tuh. Kanggo, kanggo, kanggo. Sal bocil orang kanggo, cang. Suksma kan, kan. Iraga hidup di Bali, Hah? Mati pang di Bali nah. Nah. Hidup di Bali? Mati di Bali. Mati di Bali. Kéto cang ngeras titiang gumi Bali. Oh, gitu. Nah. Yukti angop ngantenan kaluwihané. Nah, tepuk tangan. Wih, itu mari yo. Hebat. Kanggo. Tuh, tepuk tangan, gending cang sing mani tepuk tangan. Oh, berarti hilang gending. Ah. Yukti angop ngantenan kaluwihané. Jagat Bali né tresnain tiang. Uli pagunungan lan pasisi ngawéliang manahé manyaksian. Lanang istri mabusana adat Bali asli. Pada marérot tangkil ka pura. Ngaturang bakti ngrastiti manah sujati. Ritatkala rahina rainan jagat. Ento makada tusing makita ngalahin Bali. Wih, berubah. Berubah terus. Jagat di Bali, hidup di Bali, mati di Bali. Wih, wih, bagus. Maki suéca Ida Hyang Widhi ngicénin iraga kaslametan. Samian ring Bali. Adi bisa mulai kemu gending kéné. Tanggun gendingé bas lantang. Kemu liwat. Jagjagin cai. Inget ci kén pepenikan Gusti Patih. Oh, inget. Semengé ci nyén tut bontok ci pang nangkil. Nangkil. Wah, dengan nikin tangkil alus. Man? Muntung meripit né. Meripit ané? Ngarah. Inan meripit, inan saklek, tawang ci. Walau ada nak sing ngiring bawa janan itu jeg tagih jot tepolnan. Nah, ora saja né nintang sing ngai-ngai. Sing kaki kéto. Beneran kawibawan. Dipuan tawang ci, do, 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 bondo. Ah. Bapa kesirep deh, Dut. Hah? Bapa kesirep di gedong, ci diambén gedongé. Yén ada nak teka, do gugul bapa. Wéh, wéh. Cang sing orang mun sajan, cang orang mun sajan, cang sing ngai-ngai. Cek mati sih nanya nih. Kesiab cang kadén cang ada layangan nih, lomba layangan di Padang Galak nih, nih, gitu. Ayo, kuring. Wéh, wéh, kena anjing ngero. Wéh. Bén bisa kiak-kiak bungutné lagi. Wéh, kiak, kiak, kiak. Mati. Wéh, kiak, kiak, kiak. Wéh. Cang orang ngai-ngai nih. Oh. Nyén orang sing kiak, kiak. Nyén orang cai kuék-kuék yén. Kénten. Wéh. Cai engsap kapining ajang agama yén kéné. Apa iwah sing cai? Kadén ada sastra dané maos tawang ci. Ayu tekita cumacada susamanta jana kadén ada kéto. Cai dadi manusa idup dini di mercapada. Cai sing dadi nyacad jelema mati. Dija Sangkan ten nyacat tu titiang matur amun sajan itu. Sangkan mesin bang. Gusti Patih makolom. Oh. Oh. Wah, sampun asin. Yek, yek, yek. Yek, yek, yek. Apa tu bisik yek, yek, apa sih yek, yek, apa? Sedang gila keadaannya. Wah, lawang sih. Ngajeng kacang, Gusti Patih makolom dina kéto kena kacang. Kadén cicak belur angin pasang bapané. Sira uning yen. Nah, sirep ambil ngajeng kacang. Cina ane selang dibi sore. Dibi sore kirang ini nih kan. Dut, Dut, pondok bapa kuang belin dua, belin duang tali, silih pis duang tali, Dut. Nak nyilih pis duang tali, Dut, sanget banget, Dut. Tiang dang lapis mangkin, Dut, tunas, Dut. Nggih, kénten talang, Dut, mangkin, Dut. Heh, sur ya, Dut. Lu ngontilang bungut cainé. Nggih. Ning nyenik tiang lolong, Dut. Nggih. Nggih, Dut. Wis uluin ci banciné. Hmm? Pemus ulu ci. Pemus ulu. Lan, Dut, lan. Lan. Nyén bapa tawang cai, nyén benda tawang cai, pangabih dini pang tawang cai. Waki sing kuang arta brana. Bana dini bapa dadi pinaka pangabih Maha Patih Agung tawang cai. Dong benda orang cai nyilih. Benda orang cai nyilih pipis kapining cai. Cai mangkon. Némérang cegah benane. Cai pas bani némérang. Linggih dané, dan némérang. Ané di bis cak-cak ampun. Nggih. Ben nggih. Duh, bapa, nyilih pis duang tali kapining cai. Nah, di telun di dasa tali tu juang ci jeg. Nyilih. Tu ben kudos tali tu dija. Nyilih aja nunas kan lén tu. Metiosan. Nyilih. Né, Dut, Dut, pis dasa tali idih né, Dut, ngidih cang kan nunas. Oh, nunas. Dut, Dut, silih pis, nyilih pis kan luar suliang. Ya, luar suliang, sing itu mana biasanya tu. Bang tadi tekanin kan. Kadang-kadang belum aja. Hah. Yén kéto bapa nyilih barep kapining cai. Nggih. Dua masih ngigel talenané. Né dasa tali tu cai nunas kapining bena. Nggih, Dut. Nunas, Dut. Nggih. Né bénjang tu, bénjang tu. Nah, kéngkén cai jak liat-liut. Niki kampuh dué tu. Hmm? Yén sampun urusan, ampun bakta kija titiang nunas. Karangon cigina, karangon cururup. Hmm? Mangda naenen taler titiang anggén kampuh, anggén wastra. Terus boléng nogén ling kekuatan waton tu. Sangkal melajah nak dadi manusa, sing dadi ngawag-ngawag cai ngraos, sing dadi ngawag-ngawag cai malaksana. Yén pidan yén suba luung tegak kéné, waduh, lantas ingkang kena, kéné panganggoné tawang cai. Oh, yén sampun titiang. Apang uling bedéné déwék menék-menékang. Konden paran sirapa jak ba negak di kursi anaké. Duh, nika sampun ajerih manah titiang, mangda uning titiang. Angkalé melajah malu dadi jelema. Nggih. Sing dadi ngulah-ngulah. Gumanti Gusti Patih sané jagi lungsuran titiang indik anak ayak dados pepatih. Nah, jadi kéné. Punapi, Du? Pang sing sangkaning cai, ajak cai teken. Némérang puri né dini di Dawapura. Jani lakar ada peparuman agung. Jani patut cai siaga, lakar tangkil kapining Ida Dwagung. Banggiang titiang, banggiang titiang. Masih yaga, naukin wateké bau dana tata mantri. Wénten penak. Nggih. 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 Dawuh kalih sampun rayas. Inggih. Ratu pamedal Ida, Ratu. Lugra, lugra sisip titiang, Ratu. Sugra titiang. Angob yukti titiang sepuh wijilan palungguh Cokor Déwa ring sajeroning puri Barat. Paman pangabih gelah. Inggih titiang. Kéto masih panjak-panjak gelah ajak makejang. Pamekas buka atur pamané té busan. Sing nyandang paman bersanget ngajeng pagodan gelah. Jelé melah nyén orang gelah masih pagodan paman. Pamekasné jani, kéto masih satrusa. Pangabaktin pamané té makejang. Toné ulatiang gelah paman. Né jani suba gelah. Nyingakin panjak-panjak gelah makejang dini. Pakedék pakenyung. Sagilik sagulung salulung sabayantaka. Sing mula néné ulatiang gelah uling pidan. Madaging yukti sakadi pawecana drué. Ori sedek titiang masesela ring désa para désa. Kaki panjak-panjak drué makasami. Sumuyub gumanti ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor I Déwa. Nénten wénten purun ring linggih Palungguh Cokor I Déwa. Pinaka murdaning jagat. Apa man buin lakar sebetang gelah? Baktin I Panjak dong suba makejang bakti. Wewangunan asing titah gelah, asing raosang gelah, suba pragat ulian I Panjak. Kénkén ya dueg sang nak praratu, yén sing kadampingin ban panjak pangabih. Sinah nirgawé nyakra dala dini di jagaté, Bang. Kéwala disubané lantas keneh-kenehang gelah. Kayun-kayunin gelah, idup dini di jagaté. Jelé kelawaning melah sing dadi pasahan. Melahé baktin I Panjak marekapining belah gelah. Kéwala lacuré paman. Paman kadén suba nawang. Ada panglamar uling Kuripan. I Cening Ayu. Pianak kualon gelah. Pang prasida marabian kemu ka jagat Kuripan. Depang té kayun gelah, Paman. Aseleng kuku atepungé miber. Gelah sing setuju yéning kanti pianak gelah kemu marabian ka jagat Kuripan, Paman. Yén aliang kayun gelah, pang prasida I Cening Ayu pianak buah basang gelah marabian kemu ka jagat Kuripan. Pang ten sami pangabih-pangabih drué, panjak-panjak drué uning ring sajeroning pikayun drué. Pang yang para maka kalih mangdané tangkil dumun ring Ida Hyang Anak. Tungkul gelah mareraosan, kanti engsap gelah kapin pianak gelah. Tiang. Oh, ya, ini kan. Mapan ada dahat mau kamu, cai binjep tangkil. Kapin Ida Déwa Agung Istri, enten. Ane dene. Pang yang titiang tangkil ring linggih Ida. Sané mangkin titiang tangkil mrika. Mangdané sesingitan, Duh Agung. Bebaosan duwé kabéh antuk gak titiang. Pinaka pangabih druwé, Duh Agung. Duh mawanan, Paman. Ngorin parek-parekané pang prasida tangkil kapin pianak gelah. Odong kéto dayan, Paman. Paman. Mapan sing adanya lakar glantingin gelah malah pagodan Paman. Paman pangabih gelah né paling sayang gelah, né paling andel dini di jagat. Kénkén ben Paman winayu, pang prasida I Cening Ayu pianak gelah mrabi kemu jagat Kuripan. Niki sané sampun tunas titiang. Yén mangkin raris Ida Déwa Agung Gedé saking jagat Kauripan ngambil dening sané kapertemu Nika Dwagung. Walon Palungguh Cokor Déwa. Punapi kawéntenan linggih Palungguh Cokor Déwa? Gelah, Paman. Punapi kawéntenan Dayana? Duh, suba né ajerehin gelah, Paman. Né jani kéngkén pada mawinaya? Indik winaya, Dwagung. Banggiang titiang jagi malaksana. Banggiang titiang jagi ngincinan rika ring sajeroning karang kapatihan. Kéwala pangidih gelah kapining pagodan, Paman. Yatna, yatna Paman majalan. Yéning kanti lantas ada Paman ada nawang. Gelah, Paman sinah sengkala. Sampun, Dwagung. Titiang jagi malaksana, jagi mamargi. Sesingidang nénten wénten pangabih-pangabih drué. Panjak-panjak drué uning ring sajeroning pamargi titiang. Terus pasandekan. Nak éran-éran saja nih. Éran. Iraga ngiring nak saklek, pang bisa saklek, saklek. Jero Bupati. Ya, polos. Jani ngiring nak nyem-nyem. Harus bisa buda. Buda ya nih. Penting, so, kalau beci bisa buda. Hah? Polos. Oh gitu. Nah, nah. Yang potong, Mas. Bagong, Bagong istri. Medal atuh. Bagong istri. Yén bonak kuwi anu. Aji tambah anu gaé, Bang. Ah, aku meciri. Yén suba nak bukan sang ngatur anu. Oh, nah, nah, nah. Dia mula nak jegég, Nistu Ayu. Nistu Ayu. Oh, né kan lén. Mana, Mi? Nggih. Mara yang medal, Mi? Nggih. Aduh, bontok. Iya, ini kéngkén kira sero bengu. Ah. Bon yangé sero-sero bengu. Nggih, Du. Cai apa bon sini? Paprum, Du. Paprum. Teked. Iya. Asal yang medal ci sing dadi negak. Oke, harus bangun. Oke, Ndran. Pang bergairah. Ah, ampun, ampun. Tok. Ya. Bangun, kétoang. Kéngkén orang bangun, serpen poloné nah. Tiang pamajujan nih, kéngkén. Sampun bangun iki. Bontok. Nggih. Bebangun sini. Tiang pamajujan iki. Ih. Adi mara negak landung mara majujuk endep, Ci. Wih. Bontok. Iya. Ganteng yang sini adu nih. Ganteng, abesik gén nyemak profesi kenapa ya? Apa itu? Suba dadi parekan, parekan gén nak. Ngujang ci dadi tukang kunci, nenek nih. Niki sores wastané tuh. Apa? Sores. Ai. Niki apa tukang kunci kuburan niki? Tukang kunci kuburan. Ah, sores. Tukang kalah. Sores. Aksesoris. Aduh, bontok. Ya. Aduh. Aduh, bahaya. Sira madué cicing, diolas cicingé. Anu napi wastané ranté-ranté nggih kuluké nggih. Nggih, ranté panteng lép, panteng nggih. Panteng lép pedalem cang leparkan aukud niki. Nggih. Né lema beler nénénan kan. Dalam sapunika? Cai amah-amah ngamah dénan di puri nak. Di puaregan. Tuh ngadeg urutan aba ci bekelang ci né. Nika ten urutan. Nika wadah serem. Amat belog Dwagung Istri nih. Apa tuh? Aduh, tan uning niki badong, niki tuh badong. Adi badong cinik itu. Ini muni tiang beliang kenanang, tiang muni yang ngon tiang. Woi. Aduh. Ganteng. Asal dia. Makenyem i bontok galang guminé. Mimi dong, gigi mas cainé tok. Ih, mara jelema hebat nah. Jadi, intelektual tinggi. Jadi lebangan 3 kilo niku. Oh, mas malah di bisa bungut nih di sini nih mas. Kamu soleh wastané soleh. Nih, hebat, bul. Né mata ya manusia aneh nih. Wih, gigi mas. Potongan nendep. Pasang bicara apa celeng apa gedé gati. Tok. Iya. Tok. Iya. Yang met sajan di puri sepi tok ibur. Ayo ke kafe ya. Eh? Ujang ke kafe. Ini nawang yang pemat di puri ke kafe aja berangkat. Sing, pang sing met yang di puri ibur no itu. Oke, enten. Ngibur nggih napi niki, Bang? Batak kan nawang. Nggih. Yang kan demen lagu-lagu. Nggih. Ah, tuh belagu-lagu angan ngibur. Lagu-lagu tuh. Ah. Lagu-lagu. Nek kan bisa magendeng. Ah, cang ngeben-ngebenin tuh. Bé apa ngan, Ci? Ngeben-ngeben bé apa ngan? Ci ngeben-ngebenan bé apa ngan, Ci? Bé guling kan bé siap. Oke. Orang masuk lagi di balé banjaré medem, tai cicing tongosin. Woi. Oh, titiang ngeben-ngebenin tuh, titiang musik, musik. Oh, musik, musik. Bungut Cina tuh bujuang pancara jet siap, keping, keping, keping gitu. Pancara jet siap, keping, keping itu. Musik. Nggih. Kades peret, patelan, bonol. Ketingklang. Ah, aduh. Kades peret, patelan, bonol. Ketingklang. Nah. Kades peret, patelan, bonol. Ketingklang. Eh, gending apa tuh? Kades peret, patelan. Kades peret, patelan, bonol. Ketingklang. Kaplok. Wah. Nah. Ada boleh di bane bungut, di bane bisa makeber di sanur. Sangka ada beler-beler. Ya, awake suba bajang wayah di kedes perit, petengan, bonda ketingklang. Ya. Sing kere Sang Hyang Widi. Weh. Apa tuh kene? Beler. Beler mulai pun. Nih, ane bener-bener. Ane bener-bener. Gending, ah. Ubud den ban dong, eh. Ubud den ban. Ubud den ban. Ubud. Peteng bedidi di beten trotoare. Duur lampu merkuri. Nah, woi, beleh tuh. Kenapa? Tadi beten trotoare, duur lampu merkuri. Mau badeng nat itu. Bang, Dena. Iya. Bang, bang, teken, bang, anak bungut dia mau betul ya. Aman sing ini mau betul ngarep ke gatel polon. Mang bungut sini betul adi. Ngending kentane dene. Oh, The Rock itu. Ayo, Ken. The Rock. The Rock tanpa pop. Eh. Adi tuh merok, bang, ya merok, ya kan? The Rock, bang, merok. Oh, nengkah jiweh. Iya. Wah, bungut apa-apa kan? Wes jeneng sini ratu di kena-kena. Cara paling dua ke The Rock. The Rock. The mepop. The merok, the mepop sing. Aduh. Belalung. Aduh, Indonesia, Indonesia, yang Bali-Bali itu. Oh, yang lagu Indonesia. Nggih. Sing artian. Bali itu. Kalau sing bisa sing artian pokoknya bungut Cina dini meserpan pleng. Gampang tuh, tiang masuk bidan bahasa Bali, ci sio tiang man. Nah. Matematika baru ci telu. Wih lah. Cicang dados juri. Malam ini ku sendiri. Petange jani tiang pedidi. Betul, betul. Bener tuh kan? Betul. Nep kaden. Tanpa kasih menemani. Tu sing ada ne nimpalin. Ah, betul, betul. Bener tuh kan? Benar tuh. Seperti malam-malam. Cara peteng kepetengan. Weh. Wadah. Bener tuh kan? Salah, salah. Kadén ci léak seperti peteng ke petengah. Salah, salah. Jangan orang salah, salah. Kemudian. Tuhan tolong kirim. Eh, kan dong? Kan kirimkanlah aku. Ini jangan stres-stres aja. Stres sih paling bener, serpent bungut né, Mas. Lampu markuri ini stres-stres. Duh, duh, duh. Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati. Aduh, Batara, joten jo tiang. Kirim, ah, boleh, boleh. Iwang, iwang, iwang. Ratu Batara, transferin jo tiang. Transfer kan, Pak? Transfer kan, Pak? Ai, mai. Ijin ibané né Mas ke Gadiang Sulawesi bolané. Ratu Batara, icén jo tiang. Seperti malam-malam. Cara peteng kepetengan. Itu jangan kepetengan, cara peteng-peteng gitu lagi nek. Yang sudah-sudah. Ané suba, suba. Betul, betul. Pas, pas. Pas dengan dia. Pas. Jadi, iya, man bahasa Bali. Jadi, dong, hebat tuh. Yang ada apa sih dadong cilik Solo nih? Hebat, oh, oh. Engsap dadong biasa ngiring, ngiring dadong aja. Mana? Ah, ini dadong Cina Betara iring, Ci. Hah? Dadong Cina Betara mairing. Ajak dadongé tuh. Jadi lagu-lagu ané kéné tuh apa lagu-lagu daerah itu, ané si buah-buahan, oh, kénten. Sajan tuh, ada misi nini-nini, apa ya, nggih. Si dua ngegendeng kasih yang masiram. Bibi, bibi rang lamun payu karyan bibi, bibi majauman kelod kangin umah anak kegekon. Bibi, bibi rang lamun payu karyan bibi, bibi majauman kelod kangin umah anak kegekon. Ih, lah kaki deh. Ayo. Salak, salak wani, manasé gading onér, buah saba, punung masaya manjani ento mah. Pret. Katrok, katrok. Sing dong lagun sini tuh. Bener katrok-katrokan tuh, bener katrok-katrokan. Salak, salak sentul. Manas, manas, macerorenge. Aduh, buah-buahané kéto sing masuk. Kuno-kuno. Sing masuk di kayun gelah. Aduh. Anu tuh apa tané? Aduh. Kuno tuh. Buah-buahan anu ketinggalan zaman. Nggih. Nggih. Dah misi sentul. Nggih. Sentul manas. Bibi, bibi rang lamun payu karyan bibi, bibi majauman kelod kangin umah anak jegeg ngonde. Lé, lé, lé. Apel, apel barak. Anggur ijo, anggur merah. Buah-buah sangkis. Buah-buah sangkis, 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 buah. Sira buah tuh. Kemarin ya, intelektual tinggi, buah-buahan improt. Nilainya. Tapi, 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 tapi. Improt. Wah. Lén, kebahasa lén, oh. Luar negeri, improt. Improt, improt, improt. Impor kan improt. Kan? Ah, mau petel sing impor, bisa. Impor. Apa? Ah, kénten, kénten mau bahas tuh, nggih, kénten. Bagong ulung ya, apa namanya ini? Ajak petaji dua gang ulung kéné, ulung ijo, Ci. Wah, ini kéné. Anak marah-marah dari parekan ini mau benar saja nih. Sugra kita bedah, mau bedah. Masih sugra bedah, bedah sugra. Sugra dong. Eh, pecat kalau di bana sih mangigel ibu dia center. Kak, are tété uli Buleleng, mara melajah niki ngomong kaku bungutné kakak-kakan. Maklum kan ten bani niki padahal niki dueg saja niki. Mapeda sing bani. Oh, sing ngasarang aja nih. Mana lé? Eh, ben jadi. Bibi Rano. Artiang nih. Bibi, Bibi Rano. Wih, wih, anak léak. Tumben ajak ngigel. Kadén ilang jamné jang di center angona jamné mah. Woi. Wih, ada di Makassar nih. Adi mejam nani ngigel. Harus ngerti. Engkén. Engkén. Harus ngerti. Engkén. Nani, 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 nu, nani, nu. Oh ya. Berarti cai sangkal sing mejal. Cokor I Déwa dengan jal. Berarti tidak punya apa-apa. Kalau saya punya jal. Nah. Bungut ci 2 hektar linggahné. Wah, tukang jajan kan. Nah. Né dén ada ané berliané bawa lemari macam. Wéh, pada semprotan, bagong kan. Semprotan. Betepuk bukan meli. Wah. Ijen, Ci. Di Gianyar. Jangan. Semprotan gitu. Jangan, jangan semprotan. Bibi, bibi rangda lamun payu karyan bibi, bibi majauman kelod kangin umah anak jegég ngondér. Jaja, jaja satus, jaja satus, jaja sagon. Wadah. Jaja apem. Jaja uli, jaja gina. Jaja, jaja satu. Terus yang ini kuno-kuno yang demen. Eh, jangan orang sing bisa gending kan. Yé, nyebak koloné, yé, nyebak, yé, lek adi, yé. Diabian sénter nyebak, éh. Aman-aman sentulé ya matané pesu. Aman ya, mam, jaja uli nyangket di bungut tiangé. Nggih, nggih, nggih. Bibi, bibi rangda lamun payu karyan bibi, bibi majauman kelod kangin umah anak jegég ngondél. Ngondél. Jaja, jaja bolu. Jaja brownies. Brownies, brownies, hamburger. Serana impor, impor. Improt tuh sami tuh. Improt tuh. Dia tuh gendeng-gendeng tuh menjatuhkan dua gong sana sugih bang ngelek-lek jaja uli. Iya, sudah. Selo bang itu cocok. Ngerin bang, paspor. Bén, pecat, pecat. Kenapa? Ya, ya, cek, cek, cek doang. Ya, cek, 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 cek. Wah. Ah, bolang, bolang. Bolang. Ah, baktinya. Ada. Wané-wané jak dua gong. Mak, mak, asan buahnya, mak. Bodoh, ékan. Yang kan menyamu jak dua. Yang sing genggen. Tuh, tuh, udah dia tembak, dia tuh jadi. Tadi itu. Ini tembak Bang Asbul si Paen. Ah, tembak, ayang. Hebat, obat tanpa dicabut, tarik tembaknya, adi Asbulon si Paen ngerebes. Hebat, ya. Pak. Ya. Pak. Ya. Tekan ada. Saya tanya, saya tanya, saya tanya. Ayo. Nasinya beleg nih. Jemuni, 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 jemuni. Lah, nak kecil awaknya ngono parekan. Béh! Udah lingsir-lingsir yang icén dia tuh, cek ini, aduh, udah. Nah, saya ini beler adi mara sedang meleset enan. Nas barusan mambu dia. Eh, Tekan. Ya. Kita masih mondok. Ya. Yang bercanda terus cigen ngibur. Yang ngelembok, becegek. Adi sing demen cara yang gairahnya. Niku ampun titiang ten uning, lu nak cek meneng to kena niku, nak alit niku, titiang cek ten kemana, antuk menapi niki? Eh, yang ngalih lalu di pekolemane, nang sajang kene sing bangun nak bajang apa? Kantun, kantun mekolem, Hah? Kantun mekolem, minab. Ah, belum mekolem, pahit nasi cing enak, pahit. Nggih, di taman tan wénten, di jaba, di pencingah tan wénten. Ada, nak bangun ya. Nggih. Nak kéweh ngajak. Eh, hah? Wong ini tawang. Hah? Ané besik rengas. Rengas. Ané bensik polos. Polos. Nini niring mara rengas. Rengas, renyem. Ané bensikan polos. Polos. Alep. Alep. Cara cang alep. Ah, mirip. Cara cang sing mirip. Sing ci jeneng ci rengas cara kot. Katakan jeneng ci kene. Bocah rengas. Udah dua agung istri kamu kedongan. Hah? Ngenangiang semeton to. Amat lu nak mesemeton to. Nane, bo, ane. Hah? Mana jak rumaket? Rumaket. Tuh kan ada pendiri jaga penyamuk. Ini ida. Pasti buat kata nih. Ah. Lumah ida wastrane. Ini kain, apa lagi? Lumah, hari. Ah. Tijang kaya ngumbah. Banget ini. Tijang ngumbah. Tijang ngumbah. Ipun derik. Ah, yang sami-sami lagi. Bungut sini terik, nah. Nah, bungut sini terik lah, nah. Cicak krak, krek, krak, krek. Nih, bensin krak, krek. Menapi ini kata semuanya? Ada. Ya. Ih, ada swastrana lanang mau medaking. Besar. Eh, orene nah. Yang ada mau yang kangin kau di pekolemane sing ada. Di pekolemane ada pakaian kene no. Mau piri-piri niki, idona lingsir. Oh, Éngkén jejeg kerauhan semeton kesurupan. Nah, nah. Lén bo jelék. Bin kekétoang cangkemé. Eh, mara jelema beler adi nak dua. Adi panakné orang ngejelek. Amun kita ngelah panak melah, sing melah ibané gua sing ayo. Wéh. Mara jelema beler. Jak lumar, lumar. Memang cek ibu pedidi. Ah, sing dadi. Méméné sama dengan guru, kencing berdiri, murid kencing berlari. Mémén awaké kasar, aké kasar. Cening, cening Ayu Mas maketél. Wénten napi, Déwa? Dados sasapuniki Palungguh Cokor Déwa. Kemudian Déwa magrenong-grenong. Cara nak kéngkén jadi, nak kéngkén jadi Déwa matur, matur, matur. Oh, ya, wang limané tendang polone mari. Hei. Ini tenan nih, bes-bes nih. Cuk, kamen nyén apa, Déwa? Kamen nyén pura-pura déné, nyén nih. Nih, mara mapanak berat sebelah nih. Adi kéto Déwa ngraos? Adi kéto. Né paman masih bang tendas soen gondrong. Awak cara céléng. Mati wénten napi niki dados sapunika? Kéngkén Ning Ayu Déwa, kéngkén, kéngkén jatene nih. Dados bramantya Palungguh Cokor Déwa ring déwék titiang. Saya bisa matur, saya bisa matur jak ibun nyange ya. Indik napi? Indik napi? Ngelah panak dadua sing dadi bat sebelah lawang. Ah, pang sing ngiri panaké abesik. Oh, mara Déwa ngumah panaké. Tundéné ngumah kéné ipun Déwa nah. Nak kéngkén Déwa ngraos iko kéto jati nak kéngkén nih. Remaning Déwa ngaba panganggo nak muani nak kéngkén nih. Dah pura-pura nak kéngkén nyén tu ngelah. Né nyang ngelah, né nyang ngelah. Né nyang ngelah, nyang ngelah, nyang ngelah. Ibu sing nawang nih. Ija bakatang Déwa panganggo né dija? Dija? Di pekolemané Ibu Agung, Mbok Agung. Nah, ngudiang ada panganggo nak muani ditu. Mai nak ngudiang, sing ngulian ibu meliang sangkala ada ke kéné. Lah panak dua dan ada berat sebelah, beliang tiang, iya beliang. Mimih. Déwa Ratu Agung. Bila perlu yang panggondong, panggondong ibu sing ada meliang panganggo. Bakar polone purine tenasne. Eh! Paman ngudiang ke kéné dadi pianak gelah. Yang kecing beliang kéto ya, no, yang Alon-alon. Yang dot mungkin kéto yang cara nak muani ya. Bancih, Déwa, bancih. Nah, nyaka bancih, nyaka sing yang banteng batuang liang. Ring napi pangguhin Palungguh Cokor Déwa? Di pekoleman Mbok Agung yang ni. Mbok Agung, yang sujak bonto, yang teken yang dini. Yang belum bercanda, bemet yang bercanda inget yang Mbok yang ni. Masa anak bajang adi pules kali kéné gitu. Kena yang nundun. Inggih. Wih, mara alih kekedongan sing ada Mbok yang ni. Mimi tang di tempat tidur itu ada kéné, rapi tampehane. Pasti ibun yang meliang nih. Yang beliang nih masih yang. Ning. Mergoban yang jelek, sing beliang itu. Masih patuh lekat di songo besit. Woi. Sapunika, aduh. Ngelantur, Ros. Sing ngelantur Déwa ngraos cening Ayu Déwa. Jatene ibu nada sing meliang panganggo buka kéto, semetone Déwane, mbok Déwane. Nang ngudiang ibu buduh, pianak dadua luluh meliang panganggo nak muani. Li. Yén dia menika atur pianak titiang, atur putran beline. Keselagan yuti manah titiang. Wénten panganggo nak muani. Kenyal ini menjujak. Tapi pangin Palungguh Cokor Déwa titiang. Batu. Batu nyelegodog. Mangkin Palungguh Cokor Déwa. Pinaka murdan tigang wénten mangkin kriya parnasa. Wénten raris busana lanang. Ring sajeroning pakolem Indayana. Mangkin patut Palungguh Cokor Déwa mapikayun doa. Paman. Inggih, titiang. Disubane tlektek-tlektekang gelah. Ada cihna bukti buka jani. Di pakolemane cening manganggon anak muani. Ni satmaka bukti. Pianak gelah. Apa lénan tekén nyolong semara? Iya. Mangkin-mangkin dumun beli. Duaning panganggo niki wénten ring sirepane Cening Ayu. Ni mangkin Cening Ayu prakenin napi yuktine punika? Nah. sing ngomong kosong. Pura-pura duén, eh, nyai cening nyolong sabara. Ya pan tiangé, dal-dal panaké mara ilang tiang. Ning, ané mara nak pura-pura. Koné alih Mbok Agung, buktiang jani amun saja né sing ibu ajak Agung né meliang. Buktiang. Jeg luung togogé nyedogdog ajak dadua. Ya, Bu. Sing dingeh cai gelah busan. Alih, penakin pianak gelah. Kondén maan mapeda ngalih. Wéh. Pelih, pelih, pelih. Pelih, maaf, maaf. Jeg kasar-kasar kéné dadi. Becik. Adi nang mai. Tunas lugra titiang Ratu Dwagung Lingsir yan kadi sapunika pawecana drué. Panggiang titiang mendak ida anaké alit, Ida Joko. Digatiang apa jalané ngalengang? Pang sepalang. Titiang ngrasa kebengaken ring kawangan mangkin. Wénten raris busana anak lanang. Dados ida anak margi ning asapuniki. Paman, yén alih kamemegan kemengan saja gelah. Nyén I Duratmaka apa ya bani malaksana buka kéné? Apa pisuna tusing tawang gelah, Paman? Yén asapuniki, wénten pangabih-pangabih drué, parekan-parekan drué ring sajeroning pasisir puri. Sira wénten satru, wénten purun manjing mriki puri yén asapuniki. Bener. Déwa sing ada nepuk nyén, Iya, sing ada nyén, sing ada nyén. Penjagaan ketat. Yang uli tuni nini ya bontok aja iteken. Sing ada nyén mencelok. Seken dah nih. Eh, ben seken, seken. Seken. Oh, tuh, tuh. Ini. Adi, né anggon guru. I Déwa ané sing nyidang ngeret keneh, kéné ba yén ngardi pianak kajeng klion. Dados titiang pelihang beli. Kéngkén ba karuan purnama tilem adi sing dadi kuang duké. Kajeng klion. Bengkung panak sing nyidang urip. Woi, kéto mara penadi. Bengkung panaké kajeng klion ngaé di purnama né, ngaé pang lekad cara dedari. Pang cara purnama goban awaké. Nah, sing kéné blolotan lekad. Siap, suud nang ngeras. Apa dolé ungkap ongkek? Ratu Aji Agung. Kaping kalih Ratu Ibu Agung. Aji ngutus titiang mangda prasida tangkil rahinané mangkin. Menawi wénten baos sané pacang sarat katiba ring sikian titiang, durusang baosang mangda titiang. Wah, kiri-kiri, yang kalong kéné biang, yo kalong kéné biang. Né kéné kenyap-kenyap, biang sing misi, dah cangé kéné. Lo kadang kok patuh Déwa sing ngangon, do. Itu né pasti bener. Nak buduh kan cocok dengan kéto. Apa? Nak buduh kan cocok dengan mas. Deh, coba. Agak meserpen buku Cina. Peleng mulutnya ngarep buduh. Nih, titiang. Buka sarat saja. Ajin I Déwané, kéto masih ibu ngutus parekané pang prasida menak ragané Déwané. Mapan ada niku manti sarat lakar takonang ibu. Kéto masih ajin I Déwané. Pamekas unduk panganggo nak muani ada di sirapan Déwané. Nyén jatiné tenglah, I Déwa apa nak nyén? I Déwa apa nyén? Pang sing ajin Déwané pedih kapining ibu. Apa ibu? Ibu orang mapira-pira, mapianak. Ngraos Déwa, matur Déwané jani. Apa ibu apa Ajung meliang? Mas lugra titiang Aji. Belah. Nalar Ratu Ibu Agung. Ri tepengan makadi mangkin rasa kaselengagan yukti manah titiang. Puniki té ibu manggihin wénten busana anak lanang ring pakoleman titiang sapunika. Coba ada di Déwané nepukin. Kéwanten, titiang ten uning ring indiké wénten nganggé anak lanang ring pakoleman titiang. Titiang ten uning. I Déwa sing nawang. Yukti sing nawang ada busana buka kéto nak muani to sing nawang. Nénten, Ibu. Ada mogok. Yén kanti Déwa sing nawang ada panganggo nak muani. Yén kéto apa ngabo? Tonya, memedi, hah? Hah? Duh, Aji kuda pajiang gumi taoné, ha? Nirgawé reraman nyainé ngupa pira ukuran nyainé. Tekaning teka sing bisa majiang. Aji. Nak sapunapi indiké dados biota ring natar puriné? Oh, Paman matakon. Inggih, inggih. Duaning titiang ten uning awanan titiang. Né jani melang pedingang nah. Inggih, inggih. Mawinan té Ida Beli Agung duka, kita masih pakudan gelah. Mapan gelah ngurin gustin pamané buka pianak gelah Cening Ayu. Nanging mokné mapan tengai suba kondén bangun. Disubané ngranjing ka gedongan, duh panganggo muani ada di pekolaman. Apa to?